Üks oluline töö kevadel koduaias on kindlasti ka õunapuude lõikamine, et see võib olla mõne vanema väga suure puu noorenduslõikus. Aga minul on täna plaanis teha siin sellele suhteliselt noorele õunapuule hoopiski võrakujundust. Ja kui ma teen sellist võrakujundust, siis ma valin sellise päeva, mis ei ole külmem kui –5 kraadi, sellepärast et kui ma teeksin seda suure külmaga, need oksad on väga rabedad. Ja kui ma üritan teda külmaga lõigata, siis ta võib murduda hoopis valest kohast ja ma võin teha puule hoopiski väga palju kahju. Ja samamoodi, kui ikkagi soojalaine on juba püsima jäänud, siis võiks jälgida, mis toimub õunapuu pungadega. Ja peaks jälgima seda, et need pungad ei ole juba paisunud ja liikuma hakanud. Et kui me lõikame neid sellisel ajal, kui siin koore all juba mahnad liiguvad, siis samamoodi tegelikult me teeme hoopiski puule liiga. Ja kui sa näed ka, et need pungad on juba paisunud, siis tegelikult võiks seal lõikamise edasi lükata kas suvesse või siis järgmisesse kevadesse, kui on jällegi sobiv aeg seda teha. Ja miks me üldsegi lõikame neid õunapuid? No ikka sellepärast, et see võra oleks avatud valgusele ja et me saaksime just sordiomaseid õunu, sellelt sordid, mis me oleme oma aeda istutanud. Et kui sa jätad ikkagi juba aastaid selle võra lahti lõikamata, siis võibki juhtuda et sa saad selliseid nagu rahvakeeli rohelisi punne ja kindlasti on see pettumus. Aga kui sa järjekindlalt alates sellest, kui sa endale selle puu oled aeda toonud, näiteks igal kevadel käid selle võra üle ja teed selliseid väikseid lõikeid, nagu mina täna siin teen, mis on sellised pliiatsi jämedused oksad, no siis sa võid kindel olla, et ka sa neid sordiomaseid õunu saad nautida. Ja muidugi ka see, et kui see võra on ilusti avatud päikesele ja tuultele, siis on tõenäolisem, et siin esineb vähem ka haigusi, mis siis võiks seda saaki samuti kahjustada. Et ka sellise haigustele ennetavana tegelikult on väga hea, kui sa järjepidevalt oma õunapuuvõra üle vaatad. Aga kui plaan on paigas, siis võiks mõelda ka, milliseid tööriiste kasutada. Et siin sellel noorel õunapuul ongi sellised sõrmejämedused oksad, mida ma täna hakkan välja lõikama, siis ma võtsin toast endaga kaasa Felko 2 käärid, millega ma saan siis tegelikult tõenäoliselt kõik lõiked siin ära teha. Aga kui ma tahaksin ka mõne suurema või jämedama põhivõra oksa välja lõigata, siis siin oleks juba oksasaagi vaja. Aga täna tõenäoliselt seda ei ole ette näha, kuna ma tegelikult juba istutamisest saati olen seda põhivõra üsna teadlikult kujundanud. Küll aga ma võtsin toast igaks juhuks kaasa selle kompo pookelaha või siis haavamäärde. Ja täna hommikul mul tegelikult läks seda vaja hoopiski ühe mureli tohterdamiseks, kellel oli siis külmaga üks oks väga halvasti ära murdunud ja oli ka natukene koort kaasa kerinud. Ja mida see pookelahe teeb, ongi see, et ta katab selle kahjustatud puidupinna ja sel juhul siis see taim saab omas tempos selle ilusti selle haava kinni kasvatada. Võiks see kodus olemas olla ja ma loodan, et ma täna ka siin lõikust tehes siis ei tõmba kuskilt koort lahti, et kui seda peaks juhtuma, siis samamoodi ma tohterdan selle haavamäärdaga need kohad ära. Aga muidu üldiselt sellised sõrmejämedused oksad, et nemad kasvavad ilusti kinni. Ja lõikamise juures ka, mida võiks silmas pidada selleks, et ikkagi me teeksime sellise lõikuse, mis puud ei kahjusta. See lõige tuleb alati teha siis oksa lähedalt, et kui me lõikame ära ühe kasvu, siis me teeme selle lõike selliselt, et ei jää kändu sinna järgi, et siis sel juhul saab tegelikult puu ise selle lõikekoha ilusti kinni kasvatada ja mingisuguseid probleeme see sellele puule ei põhjusta. Ja kui tööriistad on olemas, siis natukene võiks mõelda ka lõikaja enda sellise tööohutuse peale. Et kui me koduaias ka toimetame, ei tohi seda ära unustada, et kui sa teed näiteks noorenduslõikust mõnele õunapuule ja sa pead väga kõrgele ronima, siis tark oleks see redel ka rihmaga kinnitada puuvõra külge ja ise ei maksaks selle puuvõra peale nii väga toetuda. Kindlasti ei ole liialdus ka, et kui sa kõrgemale ronid, et sul oleks peas vähemalt rattakiiver või võiksid olla ka kaitseprillid. Ja muidugi oleks ka tore, kui keegi sind seal juures aitaks või siis vähemalt oleks sul laetud telefon taskus. Ja ajaliselt ka, et praegu siin on selline noor õunapuu, aga kui sa ka alles alustad ja vaatad neid oksi ja proovid aru saada, mida välja lõigata ja mida jätta, siis sellise tund aega võiks kindlasti endale tööajaks varuda. Ja väga okei on see, et kui sa lihtsalt vahepeal astud eemale ja käid ümber puu ja vaatad, kuidas ta siit välja näeb ja siit välja näeb.
et ühe korraga tegelikult üle sellise mõttelise 30% ei maksaks välja lõigata, sellepärast et suvel reageerib taim sellele ohtra rohtsa kasvuga ja siis tuleb neid vesivõsusi väga palju, et ka liigse lõikamisega võid sa endale hoopiski mõnes mõttes tööd juurde teha, sellepärast et puul on endal juurekava siin maa sees ja sa võid ette kujutada, kui suur see on. Ja tema tahab seda kompenseerida selle kasvuga, mis tal on maa peal. Kui sul see teadmine on olemas, ei kipu sa üle lõikama ja ei põhjusta sellega puule liigset tüli ja ei tee endale tööd juurde. Ja kõigepealt, kui ma puu juurde tulen, siis ma vaatan, mis toimub tema latvas. Temast üldsegi jääb selline õunapuu, kes on puukujuga, et siin ma ei ürita teha mitte midagi muud, mingisugust vigurlõikust ja kuna tema on ka keskmise tugevusega alusele poogitud sort, siis tema tahabki kasvada sellise puukujuliseks õunapuuks, kellel on üks latt. Ja ma näen ka, et minu varasemast lõikamisest on see päris hästi õnnestunud, et tal on selgelt üks latt ja siit, kui ma natukene allapoole tulen, siis on põhivõra oksad. Ja kui nad ka sinu puhul näiteks hakkavad juba ladvale järgi jõudma, siis sa võid selle välimise põhivõra okste ringi lihtsalt lõigata umbes 30% madalamaks. Või kui hoopis sinu puhul on konkureeriv latt, siis sa pead tegema oma valiku, et millise latva sa jätad. Ja latt, see oks, mille sa jätad latvaks, teda siis ära tagasi lõika. Muidu ta hakkab sealt omakorda hargnema ja võib jällegi sellise ilusa tasakaalus võrakoju ära rikkuda. Kui ladvaga on korras, siis ma vaatan siin allpool, et kas siin on mingisuguseid haigeid, murdunud või teistmoodi kahjustunud oksi. Ja need ma lõikan välja olenemata sellest, et kas see on eelmise aasta juurdekasv või et kas ta on viljaoks või et mis suunaga ta on, et need tuleb tingimata välja lõigata. Ja järgmiseks ma vaataksin üle, et kas on mõned eelmise aasta juurdekasvu oksad, mis on selgelt suunaga võra keskosa poole. Et need ma lõikan ka kõik välja ja üks on mul kohe siin ees ja kui ma neid lõikeid teen, siis alati teen ma selle selliselt, et aiakääride tera on siis selle oksa poole, mille pealt ma lõikan ja seda siis selleks, et siia alles jäänud oksa külge ei jääks kängu. Et see on üks selline tüüpiline viga, mida koduaedades tehakse, et see känd sinna jäetakse ja sel juhul on taimel palju rohkem tegemist, et see haav kinni kasvatada ja siit võivad igasugused jamad ja haigused alguse saada. Ja kui sa esimese korraga ei tee, siis lihtsalt korrigeeri oma lõikust, et seda saab tegelikult teravate aiakääridega väga hästi teha. Ja kui on suurem oks, siis sa võid ka näiteks kahes osas seda teha, et algusel lõikan poolt oksa ära ja kui ta on raskem, siis lõikan ülejäänud ära. Ja ilusti samamoodi põhioksa pealt selliselt, et kändu ei jäta. Ja kui ma olen kõik sissepoole suunaga oksad üles leidnud ja siis ma juba liigun vanema kasvu juurde, siis ma näen ka, et minu varasem lõikamine on olnud edukas. Sellepärast, et just need põhivõra oksad, mis on rõhtsad, ehk siis maapinnaga horisontaalselt, just nendele okstele tulevadki viljaoksad ja nemad on sellised natukene jämedamad ja tüntsakamad ja sageli on ka nende okste koor natuke teist värvi. Ja kui sa ka lähemalt vaatad, siis sa näed, et ka need pungad on natukene paksemad või jämedamad, et sealt siis tulevad ka juba õiepungad. Ja väga okei on see, et sa ei lõika tagasi ainult eelmise aasta juurdekasvu, mis on sellised peenemad oksad ja sageli ka püstisemad, vaid et sa lõikad ka vanemat puitu tagasi, et puu iga aasta ju kasvab ja vahel on niimoodi, et nad alati ei lähe päris sellises suunas, nagu me oleme tahtnud, siis võib ka vanemat tagasi lõigata. Praegusel ajal on hea seda teha sellepärast, et siin lume taustal paistab see võra hästi välja ja kuna puu ei ole ka lehes, siis ma näen täpselt, kuhu suunas nad on kasvanud. Nii et selles mõttes on kevadel päris meeldiv seda ette võtta. Aga olnud nüüd teooriat seletanud, siis ma hakkan lõikama ja eks siis hiljem vaatame, palju selles puust siis alles jäi ja milline see võra siis lõpuks olema hakkab. Ja siin on mul jällegi veel üks eelmise aasta juurdekasv, et ta on päris selline tugev 40 centimeetrit siin silma järgi ja teda ma täies pikkuses välja ei lõika, aga ma lõikan ta tagasi umbes poole peale selliselt, et ma lõikan ta ära punga pealt, mis on sellise kasvusuunaga, kuhu ma tahan, et ta selle hooajal nüüd kasvama hakkab. Et siit ma leian ühe punga, mis on siia suunas ja ma lõikan siit punga pealt kerge nurga alt ära. Nii et siit tegelikult ka siis see põhivõra peaks edasi arenema. Ja samamoodi siin on ka üks eelmise aasta kasv.
punga pealt lõikan ja siit peaks tulema siis selline horisontaalne tulevane põhivõraoks, kuhu siis loodetavasti tuleb külge palju viljaoksi, kust ma saan siis palju neid vilju. Ja siit teen samamoodi, et ma lihtsalt lõikan selle eelmise aasta juurdekasvu lühemaks. Ja siin mulle jällegi ei meeldi üks areng, mis suunas eelmise aasta lõikus on läinud, nii et ma lõikan ta tagasi isegi üle-eelmise aasta oksa peale, selleks, et ta siis ei oleks suunaga võra keskosa poole. Et ka nii võib teha, kui vaja on. Ja siin on jälle mingisugune püstine kasv. Siia ei tule viljaoksa, selle lõikan välja. Ja niimoodi ma käin siis selle puu tervenisti üle. Nii et selline see minu noore õunapuu võra kujundamine täna sai, et ma lõikasin tagasi väga palju eelmise aasta juurdekasvu, sellepärast, et sealt punga pealt lõigates siis ma saan selle põhivõra oksa suunata selliselt, et oleks ka rõhtsam, et ikkagi tuleks neid viljaoksi rohkem külge. Ja samas on ka muidugi neid oksi, mis kasvavad püstiselt ja ka nende külge tulevad omakorda oksad, mis on rõhtsad, mis hakkavad viljaoksi kandma. Latva jätsin puutumata, sest temaga oli kõik hästi ja natukene lõikasin ka vanemasse puitu tagasi, et vahest on nii, et see oks ei hakka päris sellise suunaga kasvama, mille punga pealt ma olen lõiganud, aga see ongi õunapuude võrakujunduse juures kõige huvitavam asi on see, et sa aastate jooksul ka näed oma tööd ja sa saad ise ka aru, mida see puu mõtleb ja sel juhul tegelikult sul on ka parem arusaam, mis sinu aias toimub. Ja natukene siis oli mul võtta siit ka võra sissepoole kasvaid oksi, mille ma lõikasin tagasi põhioksani ja mulle tundub, et sai päris hästi. Miks ma ka eelneva aasta kasvu tagasi lõikasin see, et mul on natukene väike aed, siis ma tahan, et tema oksad ja see võra oleks ka natukene kompaktsem, et mul oleks siin ümberringi ka mõnusam toimetada. Et selline sai siis minu tänane õunapuu võru kujundamine. Et sina ka kindlasti vaata üle, et kui sa ise oled selle õunapuu endale aeda tulnud, siis tegelikult kui sa juba istutusaastat alates hakkad seda võra kujundama, siis ka tulevikus võib tegelikult sul see tööpõli suhteliselt väike olla, sest et kui sa neid väikseid oksi järjekindlalt eemaldad, siis on väga võimalik, et võib-olla sul ei olegi vaja väga suuremat noorenduslõikust üldsegi ette võtta ja selle võrra on ju tegelikult ka ju tööhulk palju väiksem ja saad neid mõnusaid koduaia õunu nautida. Ja kõik need töövahendid, mida ma siin kasutasin, just et Velko käärid ja Kompo pookevaha on saadaval Hortikumi e-poes edasi müüjate juures. Mina veel vaatan üle, vahest on nii, et tuled hiljem ja vaatad veel, et selle oksa peaks ka ikkagi välja lõikama. Aga sinule soovin ma toredat aiapidamist.